That's my left. Foul, foul, foul. Tapak. Josh, Josh, elbow, elbow, elbow. Good serving. Oh, is she outside? Yeah. What are you guys doing?